shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni March shata 11 ya, laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata Hkru ta, rum hpang 9 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ngut ai hpang, asak gunggu, wunli wungkau lu lamang hte, buga shiga, hpang jahtum, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika, daw kaba 5, kaji 17 kaw na 19. Ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, lamu hte ginding aga lai mat wa timung, dai jep ai hkan sa tara a yaw sing da ai manu ni dik wa ai aten du hkra, dai hkan sa tara kaw na ga kanu langai mi mung, madin langai mi mung, galai wa na n rai. Shing rai, dai tara ni hta na kaji htum ai ga matsun langai mi hpe e tawt lai ai hte, kaga masha ni hpe dai hte maren hkan galaw na sharin ya ai wa kadai rai timung, sumsing mungdan e kaji htum ai wa ngu shamying hkrum na ra ai. Dai tara matsun ni hpe e hkan galaw nna, masha ni hpe mung sharin achyin ya ai wa chyawm gaw, sumsing mungdan hta reng dik ai wa ngu shamying hkrum na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja jaw mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, jep ai tara hpe shatup shadik na matu, Yesu du sa ai lam na la lu ga ai. Karai Kasang jaw ai tara kanu lam ni hpe hkan sa shatup ai rai yang, shaman chyeju lu la na teng sha rai nga ai hpe, dai ni na Chyum laika daw langai hta tsun da nga ai. Shing rai, Madu Yesu mung tara lam ni hpe e jahkum shazum na lam hpe e, n-gup aga de sha tsun ai n rai, shi hkum tatut hkan sa shatup nga ai hpe mung mu lu nga ga ai. Ndai tara lam ni hpe e hkan sa shatup ai ngu ai gaw, Madu Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe e hkan sa shatup ai lam mung rai nga ai. Dai zawn, hkan shatup ai a marang e Madu Karai a chyeju laklai ai hku hkam sha na mung teng sha rai nga ai. Madu Karai Kasang gaw anhte a makau kaw e nga nga let, ni htep ai hku bau sin ya nga ai hpe mung hkam la lu ga ai. Anhte a myit kraw kata hta myit sumru yaw shada da ai lam ni hkum tsup wa ai hpe e tatut hkam sha lu ga ai. Dai sha n rai, anhte ni hkan sa shatup ai zawn, kaga masha ni hpe mung mai kaja ai lam madun ya ai gaw, grai ahkyak ai lam re hpe Madu Yesu tsun da nga ai. Dai zawn sha, anhte a kanu kawa sara ni tsun madun ya sai mai kaja ai lam ni, sharin achyin ya sai machye machyang lam ni nga mali ai re, anhte a prat hta e n brai n mat rai ngam taw nga na ra nga ga ai. Dai rai majaw, anhte a mai kaja ai laikyang arawn alai ni hpe e ngam da na matu, anhte a Karai Kasang gaw anhte hpe shadum ya nga sai mung rai nga ai law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Jai Ing shana ya na, asak gunggu, wunli wungkau lu lamang hpe hkam madat la nga ga law. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkamja lam machye machyang madat hkaja la na lamang hta gaw, shingra mungding si mawan hku nna mung, akyu jashawn jai lang ga ai hte, lusha shat mai shadu ai shaloi, nsam tsawm na matu, jai lang lusha ga ai, namchying a hkamja lam akyu hte seng nna, hkaja da lu ai hpe, garan kachyan ya mayu ai. Anhte lusha jai lang nga ga ai, namchying gaw, malu masha shat mai shadu ai shaloi, nsam yu tsawm daw sha n rai, hkumhkrang hkam kaja lam a matu mung, grai akyu nga ai shingra mungding si mawan kaja langai rai nga ai. Namchying hta e hkumhkrang hpe akyu jaw ai, shan dat, mawm dat, vitamin C, vitamin E, vitamin K, sodium, potassium, calcium, magri dat, hpri dat hte zin dat ni rawng ai re majaw, hkam kaja lam manghkang amyu myu si lajang ai hta, si mawan kaja tai ya lu nga ai. Hkumhkrang hkam kaja lam hpe gade daram gara hku akyu jaw ai kun ngu ai hpe hkaja yu ga ai shaloi, namchying hta antioxidant grai law rawng ai majaw, cancer ana n byin hkra makawp maga ya lu ai. Cancer cell ni hpe shamyit kau ya lu ai atsam rawng ai. Namchying hpe cancer ana hte seng nna, sawk sagawn chyam maram lam galaw yu shaloi, pu cancer ana, shatkan cancer ana, chyu mawng ana ni n byin hkra makawp maga ya ai lam chye lu ai. Dai sha n-ga, lami laman hkri hkraw bum machyi ai hpe mung, hkyam sa mai tsai shangun ai zawn, sai kata na chyumdwi dat law rawng ai hpe shayawm kau ya lu ai majaw, jitdwi ana, tsi shamai ai hta mung, jai lang ai rai nga ai. Cholesterol grai law taw ai rai yang, namchying hpe shat mai lusha shadu ai hta bang sha ya jang, cholesterol law shadang yawm mat lu ai. Rai tim, si mawan hku jai lang na namchying gaw ajet rai na ra nga ai. Ya aten gat lawk hkan, kayau kaya di galaw da ai namchying hkungwi shadung ni grai dut nga ma ai re. Namchying n jet ai rai yang gaw, si tai ai lusha kaja n byin lu na hpe chye tawn da ga. Namchying hta rawng ai dat hpan bai langai mi gaw, hkam jan lu na, hkumchying n-gun hpe sharawt ya lu nna, katsi lawt waw shawn ai, jahkru ai, hkum kahtet machyi ai ana ahkya ni n byin hkra makawp maga ya lu ai. Dai ana ahkya ni byin wa yang, namchying shingmun, shadung, hpalap chyaw mi a ka-ang hkup daram hte nga chyu lum lum re ai lu ya jang, hkyam sa mai tsai lu ai lam tsun da nga ai. Namchying gaw salum ana n byin hkra mung makawp maga ya lu ai. Namchying hta rawng ai curcumin dat gaw salum sai lam lasa ni bungli galaw ai hpe grau kaja shangun ai. Salum sai lam lasa ni bungli atsawm n lu galaw mat ai rai yang, sai gumdin kasha ni pat majaw rawng wa ai. Dai kaw nna, salum sai lam gyip ana byin wa chye hte, sai rat ana byin wa lu nga ai. Dai re majaw, sai lam lasa ni atsawm sha bungli galaw lu na matu, curcumin dat rawng ai namchying hpe sha ya na ra nga ai. Bai nna, antioxidant rawng ai gaw, cancer ana, grau nna mi sha tsun ai shatkan cancer hte pu cancer ana hpe makawp maga ya lu ai sha n-ga, cholesterol n rawt jat hkra mung, reng hkang sharap shara ya lu ai. De a akyu gaw, salum sai lam gyip ana, sin hta sau shajan law rawng ai ana, sai rawt ana, jitdwi ana, hkum katsing si ana ni n byin hkra, maga mi hku nna makawp maga ya lawm ai rai nga ai. Namchying gaw, hpum shayawm mayu ai masha ni a matu mung, lawan dik ai hku karum ya lu ai. Sau shajan ni hpe lawan ai hku shayawm kau ya lu ai zawn, bum ai hpe mung shayawm kau ya lu ai. Dai re majaw, hpum shayawm mayu ai masha ni hte hkum numnak shadang n rawt jat hkra hkang da mayu ai masha ni gaw, lusha sha ngut shagu, namchying shadung hpe hpalap chyaw mi a ka-ang hkup daram, hpunlum hte tsing nna lu ya jang kaja ai lam tsun da nga ai. Bai nna, asak aprat galai shai wa ai ten, byin chye ai, matsing nyan hten mat ai, Alzheimer ana a matu, namchying gaw makawp maga ya lu ai. Alzheimer ana hte seng nna, The Healthy Magazine hta namchying sha law ai India myu sha ni gaw, sinna mungdan masha ni hta Alzheimer ana byin ai masha grau yawm ai lam ka tawn da nga ai. Ndai lam ni gaw, namchying sha nna hkam la lu mai ai, hkam kaja lam akyu ara ni rai nga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai namchying gaw, ya sha anhte na la lu ga ai hte maren, hkumhkrang hkam kaja lam akyu law law hpe jaw ya lu ai, shingra mungding tsi mawan, lusha kaja langai rai nga ai. Rai timung, n mai sha ai aten ni nga ai hte, koi kam ra ai masha ni nga ai hpe mung, anhte chye tawn da na ra ga ai. Dai gaw, nambat langai, ma hkum rai taw ai kanu num ni, shing n rai, ma kaji chyu jaw taw ai ma kanu ni, koi gam lu yang kaja ai. Hpa majaw nga yang, namchying gaw, shayi num ni hkra lang ai aten, n-gun jaw ai, shing n rai, pujat hpe jasu alun ya ai re majaw, sadi ra ai. Grau nna, ma hkum shata naw hkalung ai aten, n sha yang kaja ai lam, hpaji jaw matsun da nga ai. Nambat lahkawng, shagri hta n lung rawng ai masha ni koi kam lu yang kaja ai. Hpa majaw nga yang, namchying sha jang, shagri hpe grau machyi shangun ai re majaw, shagri hta n lung rawng ai masha ni gaw koi kam lu ai kaja dik re nga nna tsun da nga ai. Nambat masum, sade hta n lung rawng ai. Tsi tai ai lusha re nga tim, namchying hpe shani shagu grai law sha taw rai jang, sade hta n lung rawng ai ana byin shangun lu na hpe hkrit tsang ra nga ai. Dai majaw, shadawn sharam rai lusha na gaw ra ai. Dai hte maren, jidwi ana lu ai masha ni mung, namchying sha ai gaw, sai kata na jumdwi dat hpe shayawm kau ya lu ai majaw, namchying gaw sha ya na kaja ai lusha re nga tim, grai law hkra gaw n mai sha na ga ai. Hpa malu masha, si mawan hpe rai timung, shi shadawn shadang hte hkrak rai, shadawn sharam sha chye rai yang she, si mawan kaja, lusha kaja ni tai na rai nga ai ngu, garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Balaminhting mahkrai npu hta e ja htu taw nga ai majaw, Mali hka makau hkan nga ai lawk ni hta e hka hkyet wa ai shiga, Myitkyina Muklum, Balaminhting mahkrai npu hte Mali hka mayan hta e ja htu shapraw ai lam ni galaw ai majaw, Maina mare hte Sida pru, Tida e lawk ni hta e, lu hka hka htung ni hta e hka hkyet hkraw wa ai lam hpe hkrum sha nga ai lam, The 74 Media hku nna chye lu ai. Ja htu shapraw ai lam ni law wa ai majaw, Balaminhting mahkrai npu hta e, Mali hka kau, zinghkang na ngu ai ga baw hte e, dai ning nnan daw kaw nna hpang nna, jakrung jakrai kaba ni hte rau ja htu wa ai hpang, hka htung ni hta e hka hkyet wa ai lam, Maina mare kaw nna buga masha langai tsun ai hku nna chye lu ai. Balaminhting mahkrai hta nga ai ja htu shapraw ai ni gaw, hka hpe e jak ni hte e chyup kau ai majaw, makau grup yin hkan na, hka htung ni hkan e hka ni hkyet wa ai majaw, hka taw ai manghkang hpe byin pru wa ai majaw, yak hkak hkrum taw nga ai. Ndai hka mayan, zinghkang na ngu ai ga baw shakap nna, ja htu taw nga ai rai nna, hka kau hkan na hka ni hpe chyup taw nga ai majaw, hka ni gaw n sa mat sai. Hka htung ni mung hkyet wa ai majaw, grai myit ru ai nga nna, buga masha langai tsun ai hku nna chye lu ai. Ya ten hta e jakrung jakrai kaba ni sha n-ga, buga masha ni mung jak kaji ni hte e tingnang dang lu dang dep ai daram rai nna, ja htu sha taw nga ai lam mung chye lu ai. Ya na zawn ja htu sha ai lam n galaw shi ai aten ni hta gaw, hka htung ni hta e ya na zawn hkyet hkraw ai lam n byin ai lam mung chye lu ai. Shawng shaning hkan gaw ya na zawn rai nna hka hkyet ai lam n mai byin ai. Anhte a prat hta kalang mi mung ya na zawn re ai hpe n mu ga ai. Ya gaw shanhte gaw Mali hka kau gawn hkang na ngu ai hte ja htu sha ai, hka hkawng ni htu nna, hka ni hpe e chyup kau ai majaw, hka ni hkyet wa ai lam rai na re. Shanhte bungli hkring ai ten shana aten nga jang gaw, hka kachyi mi bai shang wa sai. Shat n sha yang hkam lu ai, hka n lu yang n hkam lu ai nga nna, buga masha langai mung tsun dan ai. Balaminhting mahkrai npu hta e ya na zawn rai nna, ja htu sha ai lam kaw nna le wa ai nlung gumsai ni hpe e, mawdawka kaba ni hte e htaw shalai taw nga nna, lam ni hta mung hkumpun ni dingyang mawng nna, lam ni mung hten za wa ai lam hpe e hkrum sha taw nga ai lam mung chye lu ai. Ndai Balaminhting mahkrai npu makau hta e lai wa sai shaning kaw nna ja htu sha nga ai rai nna, ndai shaning kaw nna gaw hka kaba ai lam hpe makawp maga na, nga nna tsun ai hte rau ya na zawn re ai lam ni byin pru wa ai lam rai nga ai. Ndai shara hta ja htu shapraw ai magam bungli galaw na ahkaw ahkang hpe e seng ang ai ni hku nna, ahkaw ahkang jaw da ai re lam mung chye lu ai. Ramma ningbaw ni a ningja jat sharin hpawng hte hkrum tsup hpawng galaw sa wa na shiga, Myitkyina Saraw Sasana kata, Jau ginwang shagu nna Ramma ningbaw ni a ningja jat sharin hpawng hte hkrum tsup hpawng hpe e, du wa na April shata 22 ya shani kaw nna 28 ya shani du hkra, Eden San Luka Chyum College jawng wang hta e galaw sa wa na re lam, Myitkyina Saraw ginwang, Ramma, Lit Hkam, Wa Jau, Paw, Uga La Lung tsun ai hku nna chye lu ai. Ndai Ramma ningbaw ni a ningja jat sharin hpawng hte hkrum tsup hpawng hta e, Myitkyina Saraw ginwang Ginjaw Ramma Kawmashin hta, 2026 ning kaw nna 2029 ning du hkra, ap nawng magam gun hpai sa wa na, Ramma ningbaw hpe mung bai lata sa wa na re lam chye lu ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Galau Sungkyi mahkawn dai, Sara 14 ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw Jaw Ginwang Jamga mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung kaw du nga ai Esta Tashi Hkawn Ra kaw nna, Myitkyina Ziun Lahkawng kaw shanu nga ai, tsawra hku hkau dik ai manang ni rai nga ai, Tingcha Ying Myaw, Lagwi Ying Myaw, Labang Bawk Lu, Adim Tashi Kai Ra, Mary Marip Htu Raw, Nila Awng, Hkawng Naw ni yawng du nga ai shara kaw na hkap madat la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Sawbung Jau Aseng Maria Shara Ninghtawng, Banghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung kaw du nga ai, Rita Pau Sang Bawk Pa kaw nna, anhte Banghkung Yang mare na ramma ni hpe, Karai Kasang a myit yaw shata hte maren, Karai Kasang a chyeju hte, garai magam gun ai ni law htam wa lu ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Palana Jaw Ginwang Rosna mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du nga ai, Ana Tingrin Lu Awng kaw nna, lai wa sai aten hta RVA de laika ka mayu rai tim, laika ka hkrang ladat n chye majaw, n lu ka ai rai tim, lai wa sai 2019 ning kaw nna RVA de laika ka matut mahkai lu sai majaw, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai hte, lam madun ya sai ni yawng hpe chyeju dum shakram dat let, RVA shiga madat ni yawng, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jaw Ginwang, Jeyang Hpyen Yen Kyem kaw shanu nga ai, Sara Pita Nchyang Naw Mai kaw nna, lusha kam ladaw hta Madu Yesu nni nkri hkrum ai hpe myit dum nna, tinang a mara ni hpe myit dum myit malai let, lusha kam akyu hpyi nga ai, nu wa hpunau ni yawng hpe Madu Yesu laklai ai shaman chyeju jaw ya u ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Sara Pita Nchyang Naw Mai hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Sara 14 ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Kyu hpyi bang ai hpe hkye na, sumsing mungdan e wa na Yesu shi si dam hpe hkam la. Mungkan hte shatai mara, law la ai mara a htaw, grai li ai ndang shi hpai ra. Zingri ai a majaw, Yesu shawng kadang ya, shalung sharawt nga ai kanu hpe hkrum ai. Masan ai Yesu hpe shi mung wudang hpai galaw, sai li ai, nat li ai, man hpe woi mi ga kasut ya, masan ai, gawng rawn ai, Yesu bai kaga rai hte, anhte hpe tsawra n ja ai myit majaw shi bai raw hkawm. Yerusalem numsha ni nye matu hkum hkrat nga mu, nanhte a matu she hkap u. Kalwari kawng de du wa, n-gun hkap wa ai majaw, Yesu kalang mi bai kadang sai. Yesu a palawng gaw wudang hta jen da, shi nni nkri machyi kaba hkrum, 3000 wudang hta Yesu Hkristu hpe jan da, si du hkra, tsawra ai, dai moi man hpe shayu la, chyoi pra ai Maria, lahpyen hta bang tawn na, wa hpang ni, woi wa na jam jau hpe hta mai shayu a saw mi. yawng kajang, shalung sharawt ai kanu hpe hkrum ai, matsan ai Yesu hpe si mu wudang hpai karum, si lu ai, salat lu ai, man hpe woi mi ga gasoi ya, matsan ai, kau rawn ai, Yesu bai kata rai pyi, anhte hpe tsawra n-ja ai myit majaw shi bai raw hkawm. Yerusalem numsha ni nye matu hkumhkra nga mu, nanhte a matu she hkra pru. Kalwari kawng de du wa, n-gun htan wa ai majaw, Yesu kalang mi kajang sai. Yesu a palawng wudang hta jen da yang, shi n gri mati kaba hkrum, 3000 wudang hta Yesu Hkristu hpe jan da, si du hkra tsawra ai, dai moi mang hpe shingra, chyoi pra ai Maria, lahpyen hta la tawn da, wa hpang de, woi wa na jan htau hte hta mai shani a tsawm myit. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945150477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.